Kumbang Mussoorie Putu Chenda Sokpa Punyene Milonga Chukove Zedon Songundu Chidar Soba Tabdun Shin Dishi Kamne Zamlin Shite Tepen Chembu Pemi Lana Mebe Wuti Kamsum Chuji Gyawo Konsa Kamgun Gyawan Tamje Kenjin Sikwa Chembu Chok Mussoorie Putu Chenda Sokpa Kungen Cheseji Shabgo Katin Shewa Dir Kumbang Mussoorie Putu Chenda Sokpe Lobdu Tang Monle Yonji Sabshudu Kudu Tang Trashidele Shuayin Pedang Chozong Kurik Tembe Ngata Saje Kiamgo Takti Doji Chanchambo Choki Ube Remedial Ladu Gendu Namba Pande Meje Timshiba Chembo Chodang Kasur Jezu Pema Choki Ube Rangshung Zezo Namba Tang Mr. Helmut Kutin Chok Gitsube Ani Chije Rozo Kada Jinda Namba Shiri Ganesh Joshi Chodang Shiri Unel Namni Gitsube Ani Niyu Kundu Namba Shenya Tirin Dead Shibun Nambeg Ani Lobtu Pomo Namdang Ani Sane Mima Yonzola Putu Chendo Sobeg and Wole Same Sapshude Tiringi Nimo de Samdi and Trash Dele Shuayin Zego Toma de Ranglugi and Tente Soja Tesi Tengu Shuayin Chandong Gole Jive Javo Nachendo Gawa Sangus Kala Gande de la de Menoma Jeres and La Java Yvon Chien Naza Meda Dante Shindubu Nazar Joseph Wenshan Yudrin Children Yaz Sona Shinjo Jela Jawara Zerim Niva Lobjim ge Lobdu Namne Ruti ge Chetu Kusu Shuju
Hello. 대전 정도. Zerim Sumba Gaboni Galupuin, Samaya Kushanarona. Please stand up for national anthem. 대전 자har결로 제니 배경아진 배경로 제니 Zerim Shiva Pudim Lobdu Namne Ngaru Choba Buju.
제림 나와 부짐 총재촌에 랜덤 연도다 가수 송시 비교 할치 시시 주전 잠리 시디 대변체보 간젠 할치 정권 정원 찬업배모 탐지 체인지 세과체보 초다 리메 텐지지 라젠 넘버 텐조 린조지 신시 버쳐초 우ത്ത라칸드 조조 팀의 시리 가네시 조시초 산에 소조 시리 오피 오니알초 로조 가긴 겐지 넘버다 진다 넘버 치셔버 넘버 로수 넘버 현양 대거 패배 군조 넘버 현재라 연수 수주 금방 마수리 표심 게레 롭주 개수 제네 제다 소왔다바다 진호 공사 장군 전부 초 공화 체세지 내가 마수리 표심 운예대 물렁압주 코베 제구 총고도 샵소까지 다시지 레카 델리스 넘버 코토바 그베 내가 마수리 표심 군진 게레 파마 롭주 개소 메마다 제바 참에 섭슈데 고숨 규샤다 제 가수이 메도 판부도 토시베 나네 삼지 다시 규샤 수주인 지로 지동 고자 납주 나구로 랑유도 자메마부 센주 렙데 공보 칸이 텐주 된도 센조도 샵소 커데 토마 마수리 주거 나왔다 갑들 펩지수 범위 동라 mambo 센조도 펩조 갑 다주다 체 다주 자타 mambo 다제 다 로종 낭칠 공사 초가 마옹의시지 가공신 트레이닝 꿀하고人生 도마라네 지로 지동 고자 주지 레니 나와 주지 세 정원이 천상 숨나 부주 다주 냠다 장 등기 동안 예배 부주 침리 린주데 운주 난급 차전 차단 국의 이산의 수제토 조번 대신 운주 나왔던 지로 지동 고자 주지 레숨 나와 시베 세 니슈 써숨니 공사촌에 겐지 현조지 초주 세네 가딘 셰시지 팀들 대제 나왔다 송 롱어 납주링 배침 지 신나 니주 강질 자제 열제 강점 치여바다 배주 자타 망보 튠제 조제지 신연지 납쇼제데 라리 지소난 현대 슈미인 대제 존재 림전지 위배 대다 다대 gel레 남지 공화 hlöme진 레볼 다차 지자 제시 친데 지로 지동 고작 여주 접든 로 징가 카미 주니 서드 자체 슈데 다유 로던 디시 야거 우 징롭 신연 현조 CBS 콘수 유튜브 종유 로델 변의 로미체 배주 센조도 페고 추베 배주지 정보 로델 제실 신전 배진 랑도 진짜 중이 바르 마쇠바 타멜라 땡 알레 사번 고수지 세리 따제 칸숨 벤즈 체모지 대민 진칸 주지 제 사자다 다 지름 중이 바르 네버 수주 대제 슈데 치료 지동 급자 급주 권위로 지름 중이 텐당보 롭터친 되는 송 다바르 배심 되는 지름 중이 롭터 중화 롭주 식동 숨자 십주 쉬고 중요 다대찬 마수리 배심들 게레탄 인자니다 롭주탄 지동 인자 업주 나지여 배심이라 라포르 배심네 지루주동 급자 든주 든든 다와 나베나 라지불 쿨 베미츠 추구장 인슈 롭저 동유 매베 강한라 미데 토메차르 개겐시 꼬샤토 강열지 니미 롭저시 친수 슈바탄 대제 추구 장볼 제만도 친견 치루 지동 급자 급주 권위 로르 추구 닌자 점 되네 사자게 지름 예바파르 네버 슈바탄 되네 랑리 표추 장만 조갑 마수리 유심지 차네 자체 슈주 강을라 땡 치루 지동 급자 급주 고굴로 진칸 사자게 카미 인슈 써도 당 벤저 칸 로레 칸 세리 따지 칸제 다 년티 칸 레샤 이상제 야제 슈데 지름 주버 네버 슈주 최시달 치루 년동 실로 야가르 지름 신연 현조 CBS 콘슨 지름 주버 뭐네 초전 토반네 다버 지름 주버 롭터 침바 롭주장 야다 십주 십시 중요 다대차 라포르 표심 예나 롭던들 게레탄 든지 된제다 롭주장 납제 십주 신이 여바 년세 슈주 당 대신 고리마피 표심니 대응 변의 랑리 표주
편제 조답 내가 Mussoorie Rajpur 자체 슈월 유심지 차네 강한 체벌 송 로저 선수 슈주 체시다르 칠룬 년동 예로 레시케시 나홍수 사자 비가 야다 슈주 셰지 차 자주 저숨 선용 슈데 SOS 로소네 로롬토 진칸 장 접제당 맨칸 벤즈칸 소칸 노래칸 레샤 숨주 소인 중칸 섭종칸다 이상계 서준 슈데 치료 년동 주지 나와 예배나 무수 로브정 무수지 다자 게레탄 숨주 소지당 로브주탄 야다 여주 잡게유 발람 로셰나 변은 투구 동주 담다 체진 투구 대선 좀 모두 벌송 로브저 서두 서준 슈심베建议 투구 장보 진용도 친답 모나스트리 사공 침상 숨여배 한 홍남 랄바두 자용 시리 롬예 칸라 총주 슈바당 침상 숨당 라접 침상 숨 매물 지 댕의 강니 사수 슈데 침상 나 사자지 내비 슈바인 라저도 여배 침상기 부주소 열두 강의 체외 강니 남 서준 슈된 지름 나베 롭주수 체 되칸이다 지칸 제 이상 레샤 조제 서준 슈된 딜루 다와시베 난 지름 나베 롭정 무슨 고투데 다차 롭주장 야다 십주 십주인다 레지 줍시여 대신 롭주 기 시윤점 멤버 랑리 지소 추 개종 냠타 bü니 부두 따종 젠케 매버 소르 미대 계속 칸이 예배난 다유 개종장 야다 중이라 시종 슈미 토 차공 bü미 지거 칸나 강한 예배 심상 카기 부두란 다레 로연남 손에 고르 듄자 뜨심바 부두 장 부주 고주다 대심 강한 예배 난게 개종 냠타 포모장 야다 둘라 다레 손에 고르 듄자레 무무스예 다다 배심 내 롭든지 토록카도 죄심베 투구장 십자 인슈서지를 로윤 남무스예 다대차를 배심 차공 롭주 단 개종장 년동 십자 십주 현이다 레제 제여장 균주든지를 지도 슈무다 다여 자별 레제 장 숨자 인슈서시 여반에 롭주다 제송劝동 매장 숨동 야다 숨주 소주 점라 지도 슈무스예 너는 멜롱업주린 매번에 여바다 여바 공도 페투바니 공부 강의네 뒤숨 세시지 럽진 공시 삼미오 랑슝기 지주 람된 투지 우티오 치제 로소카다 진다카기 로롱다 양고 자가 유세 슈망기 튠주르 대신 대다 다대 원래 남제 배전라 때는 중앙시 인답 다레지 밀로 ngapju duchen nimun de june mise tujiche shujuin 타든 디치 jamne zamne jendu ngombo tamba shidi 대변 첨부 공사 장군 첨부초 다자 범위 좋은 남대 용지 디지지 소자당 선음지 신조 담발 구 민주도지 감수 때문에 손대 푸수 슈주당 금방 다자장 원보 강기 거린 차시 섭치를 라나 슈고 타다 하섬 남다 돈이 슈주 담자 무시 용원 남시 출린 전부 나와 천천천 Mussoorie 배주 침디 레돔 인슈르 치루 인동 중이 나오 그베 세 줍든 상부 차지풀 Simultaneously, while extending hearty welcome to our honored guest, I, on behalf of the children, senior citizens, staff members of T.H.F, would like to take this opportunity to express our deep gratitude to the government and people of India for their continued help in all respects. I would like to make it known that we also owe a great debt of gratitude to the people of local community for being our backbone in providing a natural and conducive environment so crucial to facilitate an ideal atmosphere for teaching, learning, peaceful growth, prosperity for one and all, sharing space in this small valley of happiness. Similarly, I would like to express our
heartfelt thanks to all the donor organizations and individual sponsors for their constant and unflinching support, without which it would not have been possible for T.H.F. to reach this far, to celebrate 50th anniversary of its successful journey, still continuing with your support and encouragement. Before I conclude, we sincerely thank you all for taking out your valuable time and coming all the way to grace the occasion. Touch the leg. Di jela tenlop lopchi chone lendom nyende shuju. A brief report by the principal of Central School for Tibetans, Mussoorie. Good morning to all. Your Excellency, the Noble Laureate, His Holiness, the 14th Dalai Lama, esteemed dignitaries, distinguished guests, ladies and gentlemen, and my beloved children, I cordially welcome you all on this gracious occasion at Mussoorie. Firstly, I quote an insightful thought of His Holiness that has redefined the whole existence of humanity. If you want others to be happy, practice compassion. If you want to be happy, practice compassion. On this very auspicious occasion, I am immensely privileged and blessed to present a brief report of school. Your Holiness, may I kindly be permitted to present a brief report of CST Mussoorie, sir. Introduction. Central School for Tibetan Mussoorie was founded on 3rd March 1960, the first Tibetan school in India, with the blessings of His Holiness, the Dalai Lama, and generous grants from Government of India. The Tibetan School Society was set up under the inspiration of late Prime Minister Pandit Jawaharlal Nehru with great vision. The main function of CTSA is to impart modern education to Tibetan refugee children and to preserve their traditional culture and heritage. Initially called the Tibetan Refugee School, it was later renamed Central School for Tibetan Mussoorie. From a humble beginning of 50 Tibetan students, the school has over the years grown. We presented our first batch of the All India Higher Secondary Examination in 1969. Since then, we have been growing from strength to strength, and the last enrollment figure is 7,972 as of today. We proudly mention that this school has produced a galaxy of personalities who are serving the community in different capacities. In the year 2010, the school has celebrated its glorious Golden Jubilee celebrations, and recently CTSA has observed its Golden Jubilee celebrations at Delhi. Infrastructure. The school compound is spread over 24 acres, covering Aryan House Estate, Kildare Estate, Herney Hill Estate, Herney Lee Estate, and Herney Cliff Estate. Within these vast estates, we have the classrooms, hostel, and staff quarters. We have games facilities for football, basketball, volleyball, badminton, and tennis. It has a separate educational facility of laboratories for physics, chemistry, and biology. Besides a junior science laboratory, we also have laboratories for language, mathematics, social science, minimum level of learning, computers, and resource centers. The school library has a rich collection of over 6,000 titles on various subjects, besides the daily supply of newspapers and weekly and monthly periodicals. Student strength. At present, we have 728 students on roll, of which 457 are boarders, and the remaining includes 14 Tibetan
day scholars and 257 local Indian students. Staff strength. The school has a total of 63 staff members, of which 37 are teaching staff, including the principal and rector. We have 13 non-teaching staff, 2 contractual members, and another 10 contingent staff. 1 Group D staff is working on daily wage basis. The staff as a whole is a healthy balance of senior and experienced teachers as well as young, fresh teachers. We all work as a team for the all-round development of the personality of a student, convinced at all times that ours is a unique school for Tibetan with clearly defined objectives. In this, we are striving hard to provide a healthy education firmly based on moral values and in congruence with Tibetan cultural traditions. Academics. With all 3 streams, science, commerce, and humanities, at the +2 stage, we receive students from all over the country. We are aware of this awesome responsibility and try hard to produce capable students who will enter colleges and later leave worthy, useful, and contributing generations in their community. In the academic session 2011-12, our results in CBSE Class 10th Board examination was 100% and 78.65% in Class 12th Board examinations. Games and sports. As per the calendar of activities, we hold number of games activities during the year, which includes football, basketball, marathon, annual sport day, etc. We also participate in the local game competition. In Mussoorie School Sport Association, our school won basketball tournament. Co-curricular activities. The CCA calendar of activities are faithfully followed with keen and close competition among the 4 houses. We have many academic activities like inter-class debates in Tibetan and English, quiz, cultural competition, drawing and painting, etc. The morning assembly program is rotated among all the 4 and further enriched with programs contributed by different houses and clubs from time to time. Cultural activities. Our cultural troupe has been busy with programs at school level and performing during the summer and autumn festivals organized by the city board. Our school band has a special recognition in the Mussoorie town. UKRI project. Our school is engaged in UK-India education project under the British Council. Last year, we exchanged the CDs prepared on school activities between cluster schools in UK. Our students did paintings on India and Tibet and were sent to partner schools. Remedial measures taken. The morning and evening after class remedial classes for slow learners of class 12 have been started and is underway. From 19th of September, we will start evening supervised self-study for the boarders so that regular care and remedial measures can be done for the improvement of academic results. Hostel. We have 3 hostels, senior boys in the new girls hostel building for the time being, senior girls with junior girls in Herney Hill, and junior boys within the school campus. After completion of new boys hostel, it will be a great relief to the boarders as they can have separate hostel for junior students. Besides school academic activities, separate activities like inter-house cleanliness competition, Buddhist dialectic session, career counseling by the Department of Education, Dharamsala, to the senior students are also done to engage students in productive activities. The students also do hostel cleaning, gardening, prayer session, and cultural activity. Plans and proposals. The old Kildare building where the first school was set up has been demolished and converted to staff quarters. The construction of new boys hostel is in full swing and hope it will be completed as per schedule.
The construction of boundary wall around the new girls' hostel has been completed and major repair works of the school building, which is due for a long time, is underway. Conclusion. We are quite satisfied with the gains made in the field of interpersonal relations over past few years. We place great importance in creating a very conducive atmosphere within the school for the teachers to teach and students to learn. We assure Your Holiness that we shall not rest until we make further progress in all the fields. I would like to conclude by taking a thought-provoking divine quote of Your Holiness that reflects your deep concern about global peace and harmony. Because we all share this planet Earth, we have to learn to live in harmony and peace with each other and with nature. This is not just a dream, dear friends, but a necessity. Thank you, Your Holiness. Thank you, everybody. Thank you very much, sir.